obstacle. Let's go! Eman. Di ra mag-gunit mo na matuwad ka. Ano gunit? Wapa kayo may kasugod na. Sige pa yung katawa. Sige pa yung katawa. Wala na ako energy. Choose your battle. Ay, sayon pa siya, oy. Sayon pa, promise. May pani. Inani pa lang, permi. Struggling. Okay, stage 1 complete. Learning curve. Go, Jen. Sayon pa. Serious kayo naman. Okay, yun na yan. Let's go. Okay. Di ba? Mugaan ka o galit. Ate B, promise, it's doable.